Senziwe ngematerial alapha emhlabeni. Zenziwe bhelu lesabatha zithungwa ngabantu. Sisenzelwa, Thixo wethu, inzuzo yalapha emhlabeni. Because nathi silapha emhlabeni, sizisondeza kuwe, Thixo namandla. Ngokusebenza kwakho, ngenceba yakho, kothando lwakho singalufanelanga, ngcwalisa, Thixo namandla, ezi zivatho. Ngcwalisa, Nkosi, ziguqule. Ngokusebenza kwakho, Thixo namandla onke, babathi, Nkosi, abantwana bakho abazozinxiba phelu lesabatha, bathi bezombatha, ibe nguwe, Nkosi, obambathisa ngothando lwakho, ibe nguwe, Thixo namandla, obaphahla ngezibele zakho. Ize ithi, Thixo wethu, xa bezinxiba phelu lesabatha, uvakale wena uwantweza amaphiko akho. Bathi xa behamba bebuyele emakhaya, bezawungena esitratweni, bezawubuyela ehlabathini, ubakhusele wena, Nkosi. Thixo namandla, sicela, Nkosi, uzutyala umfanekiso wakho xa bezinxibile. Owu, bheluleza abantu, bathi ke bebona le yunifomo, babona abantu, Nkosi, abantu abamele uKristu. Oh, Thixo namandla, bathi ke bezawuzinxiba kwiindawo ngeendawo phelile sabatha, bareflect umfanekiso wakho. In fact, Thixo, in fact, ezi zambatho xa bezozinxiba zimane zishukumisa iconscious yabantu bakho, zishukumisa izazela zabo, bazibuza umbuzo into yokuba ibehavior yabo, i-attitude yabo, icharacter yabo iyafana nale yakho. Siyakuvela, Thixo, sisikeleleke, Nkosi, egameni loYise neloNyana neloMoya. Amen.